Kiko Matamoros ha pasado 6 años sin hablar con un compañero de Sálvame. Kiko Hernández cuenta que estuvo peleado durante 6 años con Kiko Matamoros, tras arremeter duramente con Macoque, de quien aquel entonces estaba muy enamorado. Durante un día y otro día, Kiko Matamoros es el protagonista de todas las salsas. El colaborador no se calla y habla abiertamente de todos sus problemas con sus hijos, su exmujer o con compañeros de trabajo. Kiko tiene una tensa relación con casi todas las mujeres del espacio, especialmente con María Patiño. No obstante, es peor la mala relación que se le ha creado entre Kiko Hernández y Marta López. Llegó a bloquearla cuando la echaron de Mediaset. Ambos vivieron el pasado jueves 24 en su encuentro un tenso cara a cara. Kiko Hernández ha sido muy sincero y ha contado en exclusiva un secreto que no fue revelado. Esta no es la primera vez que se pelea con un compañero. El colaborador ha reconocido que estuvo unos 6 años sin hablar con Kiko Matamoros. Esto sucedió cuando este último entró en GH VIP. Él entró en GH y me dijo: solo te pido una cosa, para que veáis lo que enamorado que estuvo de Macoque. No te metas con Macoque. Yo al día siguiente me metí con Macoque a lo bestia, y él sale a los 15 días. Le ponen el vídeo y dice: te retiro la palabra para siempre, ha comenzado a explicar el tertuliano. Tardamos 6 años en volver a hablarnos. Hicimos un cara a cara, creo que estaba Alberto también, el director. Había una especie de cara a cara en A tu lado. Ha asegurado, según Lidia Lozano, en aquella época no eran tan amigos como ahora, algo que Kiko Hernández ha desmentido rápidamente. Sí, que lo éramos. Hicimos un cara a cara bestial donde nos dijimos de todo, y desde entonces no nos volvimos a hablar. No nos cruzábamos por los pasillos, porque el justo dejó A tu lado y se fue a Crónicas Marcianas, y hasta que no le llamamos a la discoteca que teníamos Marta y yo para hacer un bolo, no volvimos a hablarnos. Ha contado muy sinceros. Ahora Kiko Hernández y Kiko Matamoros son grandes amigos. Esta es la noticia, coméntala, suscríbete al canal y muchas gracias por estar ahí.